Тхан дай хӀокху Гермчигара бу, вайна мел хуу. Цхьацца болчара эзар шуний хьала юга, и Гермчиг кхоьллина, чубаьхкина и терахьаш дуй. Вайна хаал хилчахьана, дуьйцуш дерг дӀаса а, тхо гермчигахой ду, сан фамили Тутаев ю, тхан деден цӀарах. ЦӀера догӀучу хенахь а елла ю тхуна и фамили. Цхьаберш шайн фамилица хилла хир бу. ТӀаккха со Казахстанехь вина ву, Джамбульский область, Курдайский район, село Лубзавод. Циге кхаьчна тхо цӀера даьхнача. ТӀаккха тхан де 34 шо хилла, ворхӀ класс яьккхина хилла, по тем меркам, хӀинца школа яьккхина, техникумца иштта сравнить дан мегар долуш, по тем временам хилла ду и хӀума. Ю, тхан нана цигахь йевзина ю, тхан дена Казахстане. ДӀадуьгучу Ӏуьйранна баккхийчарна дика дагадогӀу и. ЦӀевзина Ӏуьйре ю бара шелонна. Вай олуш ду-кх, чилла ваьлла олий. Чилла чекхъялале, чилла йогӀуш, дӀайолуш хаьа олуш дара. Оцу цӀевзинчу Ӏуьйранна буьгу а, ца буьгу а ца бохуш, чу лелхаш, тоьпийн макъаш детташ, баххаш дуй, уьш детташ, арахь а уьш. ХӀинца тахана хьуна а конкретно цхьаммо жоп лур дац, хӀокху бахьанехь, вукху бахьанехь аьлла. Таханлерчу дийнахь а цуьнан мах хадийна, хӀара иштта дара, хӀара иштта дара ала ваьхьар волуш, шега-шегара дийцам дуьйцур ду. ТӀаккха аса вагонаш чохь дӀадигний хууш ду вай. Станцешкахь кхихкина хи дуй, и оьцуш хилла оцу хенахь хӀинца яйш я чайникаш, кӀудулш, хьуна массо а хӀума хьаэца дагадогӀур дац, хӀунда аьлча хьан хьайн чохь Ӏийна болу оцу гӀазкхаша катоьхна, катоьхна аьлла, шаьш боьхначера метта ца бохкуьйтуш, и цул тӀаьхьа кхоъ-диъ шо а даьлла, дӀакхаьччул тӀаьхьа хилларг дуй, цуьнах тӀаьхьа ца кхуьуш. ХӀунда дина те? Делахь тӀам тӀе бахана нах ма бара вай, хӀара Ӏедал гӀаролехь лаьтташ, тӀам тӀехь леш, чевнаш еш. Тхан дас дийцара оцу хенахь а, где-то 44-й годехь, 57 хилла алара цо Герой Советского Союза. КӀеззиг долчу къоман юкъахь оццул турпалхой бовлал хилча, и къам а арадаккха декхар дацара, и вайга хаьттича ду и. Далахь а, дацахь а, ара а даьхна, оцу некъа бахалла 200 000 сов я кӀезиг, уьш багарбеш адам ца ваьллина, дукха адам вахьа а диллина, некъа йисте, аьчка некъа йисте. Ло тӀе вахьа бохкийта алара, тӀе Ӏуьттуш стамзанаш а болуш, тӀеетташ и тоьпийн бакъаш сих-сих олий, ло хьокхуш, ца хьокхуш, и декъий вахьа а дохкуш, мацалла белла. Тиф цамгарш хилла оцу хенахь. Кегий мехкарий, кегий нах шайн яхь дӀа ца елла, ахкаргаш лелхаш, кхиерг, кхидерг шайн сакхташ ца гойтуш дуй, дегӀаца долу цамгар кхиза, иштта дуккха а белла алара баккхийчара. ТӀаккха бисинчара дӀакхаьчча, лийчуьйтуш ца хилла оцу кхаа-деа кӀирнах, баттахь сов арадаьхна долу адам боьха хилла тӀера. Цхьацца ца долу хӀуманаш а хилла, бакъдерг бакъ хила деза. Казахстан аьлча вайна Нохчийчоь санна цхьа кӀеззиг метта моьтту, меттиг. Цигахь шайн климатический поясаш ма дайца. Шийла меттигаш ю, йовха меттигаш ю. ТӀаккха дӀакхаьчча, ма дика ду шу даьхкина, марша догӀийла шу бохуш, адам воцуш, оцу шийла Ӏай, тоьла йоккхуш, яккха кхиалуш, ца кхиалуш. ТӀаккха тахана хаа деза вайна, ша берш чохь боруш стаг волуш ца хиллера уьш. Зударий а хилла, тӀаккха тӀам тӀе бегина шайн майрош, шайн вежарий болуш йоӀарий а хилла, хьажа да а воцуш, царна вообще къизалла гинера. ТӀаккха иштта зударий а, хӀун дийр ду оцу зудчо? ХӀун хьаэца еза, махкара воккхуш? Дийна долу ялта, кӀа, мукх, буьртигаш дац цу тӀера хьадогӀуш хиллера. Теттина хенаш а тухуш, чубухкуш хиллера. Даъал и кан баьккхича, тӀоьрмиг чохь бераш дохуьйтуш хиллера, хӀокхарна хӀумма дийр дац олий. Юха еттий, еттий и бераш чу а дохкуш. Тахана санна дагадогӀу, Шелахь вара Сайдолхан Хьамид бохуш, церан юьртакъеде а волуш. Цо элира, селхана томар оцу деношкахь дара иза. Кехат деана шен, шаьш Ӏийначу областера моллий шайна къинтӀера довла, шаьш шу эца ма-дезара, тӀе ца эцара. ТӀаккха шу иштта бусулба дай ца хаьара шайна бохуш. И кехат цо дийцина дагадогӀу суна оцу Шелахь. Доккха тезет дара. ТӀаккха вай къомо санна, иштта вай лулара къаьмнаш дигина хилла. Ну, вай я деналла хиларна, къоналла хиларна, къонахой хилла шорта, баккхий балахь, кегий балахь. ТӀаккха шаьш кхаьчча-кхаьчча меттигехь, цара вот выживали как могли. Болчун уьстагӀ лачкъош, болчун бежана лачкъош, и ца динехь, хӀоккхул къам юхадеана хир дацара. Шенах, шена дацара цо сагатдеш, шен доьзал, шен йиша-ваша, кегий болуш дӀабигина, чолакх берш, баккхий нах, баккхий зударий. Вай я цкъа а ца хилла дом престарелых олуш йолу меттиг. Воккха мел хили и, цуьнан лерам сов бара. Тахана вай кегийчарна иштта цӀера даьхнера, иза важа аьлча, хӀинца тамашийна хета, дош ца хета. Амма бакъ ду, оцу хенахь санна, тахана а цӀера даьхначохь цхьаьна Ӏийна олу, сайна уьш дага ца богӀуш, цаьрца гергарло леладо аса, тхайн дайшца лелийна дела. Тхо вовшашна довза а довзу, церан берийн бераш, шайн дедай дага ца богӀурш тӀехь, Казахстанехь цхьаьна Ӏийна дара тхо Лубзаводехь, Кустанайхь, Семипалатинскехь. Ва, мел ду и, мел ду и. ХӀара дуьне ма-дду даржийнера. Тахана а дац кхин хьолаш таделла. Кхечу пачхьалкхаш дӀаоьху адам, кегийнаш оьху, кхидерш оьху.